Wel, bore da a chroeso i chi gyd i'r Tabernacl, bore hyfryd, Sul y Blodau. Amser o'n i'n fach, dwi o hyd yn cofio blodau ar y fynwent yn edrych yn hyfryd, ond oedd hi o hyd yn wyntog. A oedd y blodau yn cael ei chwythu bobman, ond heddi mae'n ddwrnod perffaith braidd yn oer. Wel, croeso i chi gyd a chroeso arbennig i'r Parchedig Robin Samuel. Does dim angen cyflwyno Robin, mae pawb yn ei nabod e. Ond mae Robin ma heddi oherwydd bod Parchedig Dylan Rhys Parry yn anhwylus. Nawr Dylan, ein ni'n meddwl amdano chi, dwi'n gwybod bod e ar y Zoom, so i ni gyd fan hyn, Dylan yn dweud, brysiwch wella, a i ni'n meddwl amdano chi. Nid yn unig Dylan, i ni'n meddwl am aelodau arall o'r Tabernacl sy'n anhwylus. A cofio atoch chi gyd, meddwl amdano chi, a gweld eich eisiau chi. Wel, nos Fawrth am 7 o'r gloch ymarfer côr fel arfer. Nawr mae hyn yn rhywbeth newydd i fi. Nos Iau Cablyd. Profiad yr oriwch ystafell. Am 6 o'r gloch, nos Iau hyn, fe fydd na gwrdd gweddi arbennig yn y Tabernacl, o amgylch y bwrdd i fyfyrio ar ddigwyddiadau nos Iau Cablyd. Felly 6 o'r gloch nos Iau. Wedyn bore Gwener am 9:45, Gwasanaeth gyda y Parchedig Hywel Richards yn gwasanaethu, a bydd hon yn Oedfa Gymyn. Sul nesa, wythnos i heddi, Sul y Pasg, i ni'n disgwyl y Parchedig Dylan Rhys Parry nôl fan hyn i wasanaethu. Oedfa Gymyn unwaith eto, ond mae hon yn mynd fod yn oedfa ddiddorol dros ben. Helfa wyau siocled yn ystod yr oedfa. Now that's a new one to me. Ta beth, mae'n swno yn hyfryd. Dewch i gyd, pawb sy'n hoffi siocled. A nawr fe gewn i'r casgliad. Diolch yn fawr. Wel, bore da iawn i chi gyd. Chi sydd yn bresennol a chi hefyd sydd ar y Zoom y bore yma. A fel oedd Eirianwen yn dweud, dwi yma yn llenwi bwlch gan bod Dylan yn anhwylus. Diolch i Eirianwen am y croeso cynnes arferol, a dwi'n siŵr bod ni'n fel cynulleidfa, fel pobl y Tabernacl, yn uno i llongyfarch chi a Def ar ei penblwydd priodas chi sydd yn dilyn Facebook i chi wedi gweld yn un barod, dwi'n siŵr, ond i ni yn i llongyfarch nhw ac yn dymuno'n dda iddyn nhw ar 53 blynedd o briodas, yfe? Chi'n mynd edrych ddigon hen i fod yn 53 blynedd. Na, llongyfarchiadau mawr i chi. Wel, ers wythnosau nawr, wy wedi dechrau pob oedfa yn yr un ffordd. Gyda darllen, wel, un o weledigaethau mawr y Beibl, yn dyfe, gan y proffwyd Eseia, heddwch i'r cenhedloedd. A dwi am ddarllen yr adnodau yma fel rhyw fath o alwad i addoli y bore yma. Y gair a welodd Eseia, fab Amos, am Jiwda a Jerusalem. Yn y dyddiau diwethaf, bydd mynydd tir arglwydd wedi ei osod yn ben ar y mynyddoedd ac yn uwch na'r bryniau. Dylifar holl genhedloedd ato, a daw pobloedd lawer a dweud, dewch, esgynnwn i fynydd yr arglwydd i deml Duw Jacob. Bydd yn dysgu ni ei ffyrdd a byddwn ni'n rodio yn ei lwybrau. Oherwydd o Seion y daw'r gyfraith, a gair yr arglwydd o Jerusalem. Barna ef rhwng cenhedloedd a thorri'r ddadl i bobloedd lawer. Curant ei cleddyfau'n geibiau, a'i gweywffyn yn grymanau.
ni chyfyd cenedl gleddif yn erbyn cenedl, ac ni ddysgant ryfel mwyach. Ti Jacob, dewch, rhodiwn yng ngoleuni'r arglwydd, fel yn dweud i nhw weledigaethau mawr y Beibl, ac yn ddyfodol, dwi'n siŵr yn bod ni gyd yn deheu ac yn gweddio amdano, yn arbennig yn y cyfnod cythryblus yma i ni'n byw ynddo. Mae'r weddi hon wedi chyfansoddi gan Gristion yn Gaza yn y Dwyrain Canol. A mae Gaza, wrth gwrs, yn wlad sydd wedi gweld ymosodiadau dros y blynyddoedd wedi bod yn rhan o wrthdaro ac ymladd lawer gwaith. A mae'r weddi hon yn dilyn un o'r gwrthdrawiadau hynny a fi. A mae'n seiliedig yn berthnasol iawn y bore, mae'n seiliedig ar un o'r adnodau i ni'n cysylltu gyda'r Sul arbennig yma, Sul Blodau. Chi'n cofio, a byddwn ni'n clywed yr hanes yn cael ei darllen gan Sian mewn munud. Chi'n cofio pa mae'r bobl rai o'r arweinyddion yn dweud wrth Iesu i dawelu i ddisgyblion, iddyn nhw fod yn dawel. A mae Iesu'n ymateb trwy ddweud, petai nhw'n tewi, byddai'r cerrig yn dechrau gweiddi, medde fe. A dyna, wedi ysbrydoli gan yr adnod yna, mae'r weddi arbennig yma. Fel ni'n dweud, mae'n dod o Gaza, ond eto mae'n hynod berthnasol, dwi'n credu, i'r hyn sydd yn digwydd. Felly gadewch i ni weddio. Yn dilyn sŵn y bomiau, a chlec y cerrig yn troi'n rwbel, a chrir anafus ar galarus, bydde di leisiau godi mewn gweddi. Pan fo shrapnel wedi rwygo'r cnawd, a hyd yn oed mynwentydd ac ysgolion yn gorwedd yn adfeilion, a strydoedd a thai wedi ei troi'n llwch. Hynny, bydde di arwyddion gobaith gyffroi. Wedi rieni godi ei plant o rwbel, a gweld y bywioleithau adeiladwy dros flynyddoedd wedi dinistrio. Ac hyd yn oed ambulances ac ysbytau heb le i bawb a nafwyd. Helpa ni i ddal ati gredu y daw newid. Bydde di heddwch fod yn weddi ac yn adduned i ni. Ac agor ein clustia i brotestio a phwyso am sŵn gwahanol. Heddwch ar siap cyfiawnder, nes bo'r strydoedd a'r cerrig yn atseinio sain ryddid newydd, a phob clwyf yn cael heiachau. A gadewch i ni gydweddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna i'n dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhadrwg, can eiddo ti wedeirnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wel, cyn bod Sian yn darllen i ni, gadewch i ni ganu emyn 250, emyn elfed wrth gwrs sy'n gysylltiedig â Sul y Blodau, 250. Pwy sy'n dwyn y brenin adref, pwy sy'n caru gweld ei wedd, pwy sy'n parchu deddfau'r goron ac yn dilyn llwybrau hedd. Hwn fydd mawr dros y llawr, dewch i'w hebrwng ef yn awr.
Daw'r darlleniad bore yma o'r Efengyl yn ôl Liwc, pennod 19, adnod 28 i 40. Wedi dweud hyn, aeth rhagddo ar ei ffordd i fyny Jerusalem, gan gerdded ar y blaen. Pan gyrraeddodd yn agos i Berthfage a Bethania, ger y mynydd a elwyr o lewydd, anfonodd 2 o'i ddisgyblion gan ddweud, ewch i'r pentref gyferbyn, wrthych chi ddod i mewn, cewch chi yno ebol wedi'i rwymo, un nad oes neb wedi bod ar ei gefn erioed. Gollongwch ef a dewch ag ef yma, ac os bydd rwy'n yn gofyn i chi, pam yr ydych yn ei ollwng, dwedwch fel hyn, y mae ar y meistr ei angen. Aeth y rhai anfonwyd a chael yr ebol fel yr oedd wedi dweud wrthynt. Pan oeddent yn gollwng yr ebol, meddai berchnogion wrthynt, pam yr ydych yn gollwng yr ebol? Atebasant hwythau, y mae ar y meistr ei angen, a daethant ag ef at Iesu. Yna taflasant ei mentyll ar yr ebol, a gosod Iesu ar ei gefen. Wrth iddo fynd yn ei flaen, yr oedd pobl yn teinu ei mentyll ar y ffordd. Pan oedd yn esau at y ffordd sy'n disgyn o fynydd yr olewydd, dechreuodd holl dyrfa i ddisgyblion yn ei llywenydd foli Duw, a llais uchel am yr holl wirthiau roeddent wedi gweld, gan ddweud, bendigedig yw yr un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef, tangnefedd a gogoniant yn y goruchaf. Ac meddai rhai o'r Phariseaid wrtho o'r dyrfa, athro, ceryddad y ddisgyblion, atebodd yntau, rwy'n dweud wrthych, os bydd yr rhain yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Wel, diolch yn fawr, Sian. Diolch am y darlleniad. O'n i'n cyrraedd bore yma, oedd Richard yn dweud, mae popeth yn gweithio, medda fe. O'n i'n eisiau gweud dim byd, a lwcus bod fi ddim, achos mae'r remote ma ddim yn gweithio am ryw reswm neu gilydd nawr, na fe. Technoleg, ynddo fe. Felly, byddwch yn amyneddgar os byddai'n gyda'r emynedd a roi'r pennill cynta lan nawr i chi. Emyn 222, emyn Rhys Niclas, wrth gwrs, tir datom ni o greu pob goleuni. Trodi ei nos yn ddydd, par i ni weld holl lwybrau'r daith yn gloiwi, dan lewyr gras a ffydd. 222.
Blodau'n arglwydd Iesu, un arwain ato ef, canmol wyth, ar hwn sydd yn gwaredu, fendigaid O buo Janet a fi mewn cynger neithiwr yn Neuadd y Brangwyn yn Abertawe. Cwr Philharmonic Abertawe. Wedai chydig bach mwy am y gynger nes blaen. Ond un o'r darnau a berfformiwyd oedd gweddi dros Wcrain. Y pre for Ukraine. A fe berfformiwyd yn yr iaith wreiddiol. Anthem ysbrydol yw hi. A gyfansoddwyd o gant a hanner a mwy o flynyddoedd yn ôl, dwi'n meddwl. Ac mae wedi cael ei pherfformio, falle bod chi wedi gweld un cael ei pherfformio ar y teledu, mae wedi cael ei pherfformio yn gyson dros yr wythnosau diwetha yma. Ac fe ganwyd hi neithiwr fel o'n i'n dweud. Ac yn y raglen fe, oedd y raglen yn cynnwys cyfieithiad Cymraeg o'r weddi. Does na ddim cyfeiriad at awdur, ond o'n i'n meddwl bydde fe'n addas i ddefnyddio'r weddi hon y bore yma yn ein gwasanaeth, gweddi dros Wcrain. Gweddiwn. Gyda ddysg a wybodaeth, goleia ni dy blant bach, mewn cariad pur a bythol, gad i ni dyfu o arglwydd. Gweddion o arglwydd holl alluog, gwarchod ein Wcrain hoff, rhoi'n pobl ac un gwlad dy holl garedigrwydd a thras. Bendithia ni a ryddid, bendithia ni a doethineb, ac arwain ni i fyd caredig. Bendithia ni o arglwydd gyda thynged dda, fyth bythoedd. Arglwydd mawr a holl alluog, gwarchod ein Wcrain hoff. Bendithia hi a ryddid a goleini, a ddaw wrth belydrau sanctaidd di. A gadewch i ni barhau yn gweddi am ychydig eiliadau eto. Dyma ni arglwydd unwaith eto'r bore yma wedi dod mewn addoliad, mewn llawenydd, mewn gwerthfawrogiad a diolchgarwch am yr hyn sydd gyda ni yn ein bywydau. Cymaint o bethau da sydd gyda ni fod yn ddiolchgar amdani nhw. Cymaint sydd yn tarddu ohono ti ac ohono ti trwy ein perthynas gyda'n gilydd. Ac i ni'n diolch unwaith eto'r bore yma arglwydd am yr cysylltiadau cyfoethog yna sydd yn ein clymu ni. Yn ein bywydau bob dydd, teulu a chymdogaeth a chyfeillion a chydweithwyr a phobl i ni'n cymdeithasu gyda nhw, pobl i ni'n addoli gyda nhw, pobl i ni'n ymwneud â nhw mewn cymaint o amrywiol ffyrdd ar einun ffyrdd cyfoethog. A'n ymfalchio hefyd arglwydd yn cysylltiadau ehangach
am y modd y mae yn ffydd ni, yn clymu ni gydag eraill ar draws yn byd ni. Ac yn arbennig, i ni'n meddwl am y modd i ni'n clymu yn hunan gydag eraill yn ei dioddefiadau ac yn ei anghenion. Cofiwn unwaith eto'r bore yma am y rai hynny, sydd heb y breintiau a'r bendithion gwerthfawr ond syml yna sydd gyda ni. Ac fe'i cyflwyno nhw i ti unwaith eto yn ein gweddiau. Gan ofyn i ti fod yn agos, yn ei hofnau, yn ei pryderon, yn ei dioddefiadau, yn ei colledion, yn ei hanobaeth a'i hansicrwydd. Ac wna ni, dy blant, dy bobl, brodyr a chwiorydd i'n gilydd ar draws y byd. Gwna ni yn rhai bydd yn dangnefeddwyr, yn gweithredu heddwch lle bynnag y byddwn ni. Yn ystod yr wythnos hon, pan fyddwn ni yng nghwmni yn gilydd, a chwmni eraill, llawer ohonyn nhw fydd ddim yn rhannu'r un ffydd na'r un weledigaeth â ni. Eto i gyd, boed i ni fod yn dystion cadarnith heddwch di ac yn weithredwyr heddwch ym mhalu bynnag y byddwn ni'n cael yn hunan. Gawn ni gyflwyno'n hunan, gawn ni gyflwyno'n hoedfa, gawn ni gyflwyno ein gilydd i ti unwaith eto. A gwneud hynny yn enw ac yn heiddiant tywysog tangnefedd ei hun, ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist y fab. Amen. £360 yw'r emyn nesa. Un arall o emynau Elfed. Mae Elfed yn hoff iawn o Sul y Blodau. A mae'n sgwennu emynau da hefyd, mae rai dweud, yn berthnasol i'r Sul yma. 360. Pwy sy'n dod i Salem dref, Iesu'n llywydd, teimlwn ar ei lwybrau ef gangau'r palmwydd. Roeddwn iddo barch a chlod mewn hosanna, atom ni mae heddiw'n dod. Halleluia. 360. Taino na rai
gadewch i ni aros am ychydig funudau'r bore yma gyda'r darn o ddarlleniwyd gan Sian, diolch iddi am y darlleniad. Hanes Sul y Blodau fel mae'n cael ei gofnodi gan Efengyl Luc. Nawr, rwy'n gwybod mae llawer ohonoch chi yn gyfarwydd â bod mewn gêm ryngwladol yng Nghaerdydd. A chi'n gwybod beth yw gweu eich ffordd trwy dyrfa fawr, chi'n gwybod beth yw clywed yr gwerthwyr, sgarffiau a baneri a phocynnau yn uchel I gloch, a'r cymysgwch o acenion gwahanol a ieithoedd gwahanol sydd yn glywed ar strydoedd Gaerdydd. Mae'r awyrgylch yn arbennig yn dyw mae fel carnifal, neu ffair, yn lliwgar ac yn swnllyd, yr hwyl, y cyfarch, y cyffro, y teimlad o fod yn rhan o achlysur, o ddigwyddiad arbennig. A felly rwy'n dychmygu oedd Jerusalem ar Sul y Blodau. Falle ddim cweit mor sedet a dosbarth canol ac mae'r llun yma'n I awgrymu. Chi'n modd oedd y Pasg yn agos yn dyfe gwyl grefyddol mwyaf phwysicaf yr Iddewon. Ac fe fydde pob Iddew, ble bynnag oedd yn byw ar draws y byd yn gwneud ymdrech I ddod I Jerusalem adeg y Pasg. Oedd hi'n llawn o bobl. A chi'n modd, y pobl ar y strydoedd, fel mae Ioan yn dweud wrthyn ni, nhw wedi dod lawr o'r wlad, nhw wedi dod o bob cyfeiriad, a llawer ohonyn nhw yn chwilio am Iesu. Wedi clywed am Iesu, eisiau clywed mwy amdano fe. Oedd yr awyrgylch, oedd y cyffro yn drydanol yn dyfe. Pobl ar y strydoedd yn ddisgwylgar, a'r addewid fod yna rhywbeth mawr ar fi'n digwydd eisoes. I ni'n gwybod, oedd Lazarus wedi cael ei godi o farw I fyw. Beth nesaf? Beth oedd y peth nesaf byddai'r gŵr y feddwl yma o Galilea yn gwneud? Dewch nôl I Gaerdydd am funud ac I fewn ni'n mynd mewn i'r stadiwm. A mae'r gêm ar fi'n dechrau. Mae'r band y Royal Welsh Fusiliers ac o'r Treorci wedi cwpla, maen nhw wedi marcho bant. Ni wedi canu Dyleila ac yma o hyd. Mae'r dyrfa wedi cyffroi. Maen nhw'n disgwyl I harwyr I ddod ar y cae. Mae'r adrenalin yn pwmpo ar disgwyliadau'n uchel ac yn sydyn maen nhw'n dod. Maen nhw'n redeg ymlaen. A dyna'r math o awyrgylch disgwylgar oedd yn Jerusalem hefyd. Gyda'r pobl, nid yn gwisgo crysau coch, ond yn chwifio canghennau'r palmwydd, yn dyna. Nid yn gweiddi Cymru am byth, ond Hosanna a bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd. Disgwyl I harwyr oedden nhw. Disgwyl I harwr. A dyma fe'n dod. Ond am sioc, ynddo fe? Am syndod. Maen nhw'n disgwyl dyfodiad brenin Israel, ond pwy sy'n dod? Gŵr yn eistedd ar ben asyn, yn fregus, yn vulnerable, yn ddi-rym. Mae'n fel tasau tîm Cymru yn dod ar y ca heb wisgo'i crysau coch, neu heb esgidiau rygbi, yn rhoi'r argraff I bod nhw'n mynd I golli cyn dechrau. Pam? Beth yw'r pwynt? Beth mae'r stori yn trio dweud wrthyn ni? Wel, yn sicr byddwn ni'n dweud dameg yw hon, yn dyfa dameg ymarferol yw I. I ni'n gwybod oedd Iesu'n gwneud defnydd helaeth o ddamhegion. Oedd e'n defnyddio storiau syml, oedd e'n cyfleu ryw ystyr dyfnach. Ac yn yr un ffordd, dameg ar waith, actid parable yw hon, yn dyfe, gwneud rhywbeth syml sydd ag ystyr dyfnach iddo fe. Nawr, wrth gwrs I ni, chi'n modd,
creadur digon dirmygus i'w rasyn, yma yn y gorllewin. Yn gallu clywed y mam gi nawr, oedd hi'n aml yn siarad am ryw bobl yn y pentre. Ew donci hirt yw fe, oedd hi'n gweud am rhywun ei gilydd. Wel, nid canmol oedd hi'n ag e. Creadur styfnig, creadur anodd i drin, creadur dirmygus. Tipyn o joc i'w rasyn. Iawn i farchogaeth ar ei gefn ar drip ysgol Sul ym Morth Cawl neu yn y Bari. Ond ddim ar gyfer gorymdaeth. Gorymdaeth yr orsedd neu'r Trooping the Colours, byddech chi'n mynd disgwyl gweld asynod fanna. Ond wrth gwrs oedd hi'n wahanol iawn yn y dwyrain. Roedd na arwyddocad arbennig i'r asyn fanna yn greadur oedd yn arwyddo gostyngeidrwydd. Chi'n meddwl pam oedd brenin dwyreiniol yn mynd i ryfel oedd yn marchogaeth ceffyl. Y mwyaf gyd, gorau gyd. Ond weithiau, bydde fe'n marchogaeth ar gefn asyn yn dod â neges heddwch. Mynd heb arfe, mynd yn ddi-rym, mynd yn vulnerable mewn heddwch. Weled y frenin yn dod atat, medde proffwyd Zechariah, weled y frenin yn dod atat a buddugoliaeth a gwaredigaeth yn ostyngedig. Humble, humility, ac yn marchogaeth ar gefn asyn. Mae'n ddigon amlwg felly fod Iesu wrth ddod ar gefn yr asyn, nid yn unig yn gyhoeddi hun yn frenin, ond yn cyhoeddi hun yn frenin arbennig bod e'n dod mewn heddwch, bod e'n dod yn ostyngedig. Ef yw tywysog tangnefedd. Brenin sydd â'i fawredd yn guddiedig. Brenin sydd â'r gallu a'r grym i achub yn ei wyleiddra, in his humility, ac yn ei barodrwydd i wasanaethu eraill a hyd yn oed i aberthu hun, fel mae'n dangos ar ddiwedd yr wythnos. Odi, arwr yw e, Meseia yw e, ond un gwahanol iawn i ddisgwyliadau'r bobl. Gai gynnig rhyw 3 peth i ni feddwl amdano ymellach ar sail hyn. Dewch i ni feddwl am y dorf am funud. Mae bod yn rhan o dorf yn gallu bod yn brofiad arbennig, yn dwi. Mae bod mewn torf yn gallu ysbrydoli. Mae'n gallu creu, mae'n gallu cynnal brwdfrydedd. Fel o'n i'n sôn am, chi'n meddwl bod yng Nghaerdydd ar ddiwrnod ryngwladol. Ac o safbwynt crefydd mae'r dorf wedi bod yn bwysig hefyd, yn dyw i, chi'n meddwl? Bydde rai o hen bobl Trylech yn arfen dweud wrthai, Dyw, pam o'n i'n tyfu lan fan hyn, oedd y hewl yn ddu ar fore Dydd Sul, gyda phobl yn mynd i'r cwrdd. A falle bod rai o'n chi'n cofio'r cyfnod yna. A falle bod ni'n teimlo gallen ni'n neud ychydig bach o hynny heddiw. Ac eto, chi'n modd eto, mae mor bwysig cofio bod gwir grefydd yn fwy na just enthusiasm y dorf. Ond nid oes rhaid i wir grefydd olygu deall, dirnadaeth, ymrwymiad, commitment yr unigolyn. Fi. Ac weithiau mae bod yn rhan o'r dorf yn gallu'n rwystro ni rhag gwneud hynny. Mae bod yn rhan o'r dorf yn gallu'n dal ni nôl rhag gwneud hynny. Dal ni nôl rhag gwneud yn darganfyddiadau, discoveries ein hunan ynglyn â Duw a'r gwirionedd.
A mae'r dorf yn gallu bod yn le cyffyrddus i fi o fod ynddo fe, yn dyw e? I ni'n gallu colli ni'n ynddo fe. Gan adael i eraill siarad drosto ni. I gael yn cario gan y dorf, a gadael i eraill nid yr ymdrech yn lle ni. Ac yn y dorf mae'n rwydd benthyg neu fabwysiadu ffydd rhywun arall, yn ytrach na dod o hyd i'n ffydd arbennig i fy hunan. O'n i'n darllen sylw yn wythnos diwetha yma. Rhywun yn sôn am ryw drafodaeth oedd hi ynglyn â church growth a tyfiant a methiant i bobl yn methu cael pobl i ddod at bod ni ddim yn gallu tynnu'r tyrfaoedd fel oedden ni'n arfer wneud. A rhywun yn pwysleisio, mae beth sy'n bwysig yw y gwreiddiau sy'n cynnal ffydd dros y tymor hir. The roots of faith which hold us up for the long term. Wel, nid yn y dorf i ni ffindo hwnna. I ni'n gwybod, mae un elfen ar grefydd sy'n boblogaidd iawn y dyddiau yma yw'r grefydd ffundamentalaidd. A crefydd y dorf yw e, ynddo fe? Crefydd sy'n mowldio pobl yn dyrfa gan gynnig ffydd, slick, syml, llythrenol i bawb ddilyn. Pawb yn credu'r un peth, yn union yn yr un ffordd. A does a ddim lle i unrhyw ddealltwriaeth bersonol na darganfyddiad drosto ni'n hunan. A dorf sydd ddim yn barod i oddef rhywbeth gwahanol. Ydy, mae'r dorf yn gallu bod yn beryglus, yn dyw e? A fe nath Iesu ddarganfod hynny hunan ar ddiwedd yr wythnos gyda'r bobl oedd yn gweiddi Hosanna heddiw yn erbyn dydd Gwener yn gweiddi croesoeli'r ef. Mae yna fwy i'n crefydd ni na bod yn rhan o'r dorf. Yr ail beth fydden ni am ddweud yw hyn. Agwedd Iesu, Iesu'n dod yn wylaidd ac yn ostyngedig, in humility, yn gwneud ei hunan yn fregus, yn gwneud ei hunan yn vulnerable, yn dod fel gwas i wasanaethu eraill. Rwy'n hoff iawn o eiriau Paul, yn ei lythyr at y Philippiaid. Chi'n gofio, Paul, ni'n clywed yn aml adeg Nadolig yn dyn ni am yr ymgnawdoliad. Ei fod ef ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafel ynddo, ond fe'i gwacawodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd dynol. A'r pwynt mawr mae Paul yn ceisio gwneud yn dyfen y bennod honno yw dyma sut y dylai dilynwyr Iesu fod hefyd. Amlygwch yn eich plith eich hunan yr agwedd meddwl honno sydd yn wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. A mae'n ymlaen i egluro beth yw e. Gwneud yn hunan. Bod yn barod i wneud yn hunan yn fregus, yn vulnerable. Gwneud yn hunan yn agored i eraill. Fel Iesu. Agor yn hunan i eraill. Pwy bynnag ydyn nhw? Ond dim ond wrth wneud hynny y gallwn ni ei wasanaethu fe'n iawn. Mae di agwedd Iesu, mae'n bwysig yma. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli, mae dyna yr agwedd meddwl mae Duw yn disgwyl gennym ni hefyd. A'r trydydd peth a'r peth ola yw hyn, y neges heddwch na, sydd yn redeg trwy'r darn yn dyfe neges heddwch. O'n i'n dweutha chi, o'n i'n neithiwr yn y Brangwyn yn Abertawe. A'r prif ddarn oedd yn cael ei berfformio gan y côr oedd The Armed Man, offeren heddwch Carl Jenkins. Ac mae'n ddarn grymus, chi sy'n gyfarwydd ag e.
Mae'n ddarn grymus, mae'n ddisgrifiad mor bwerus o'r llwybr i ryfel, sut mae dyn yn mynd i ryfel, a chanlyniadau erchyll ryfel. A mae Carl Jenkins ei hun wedi dweud yn dyfe fod y gwaith, mae beth yw'r gwaith yw myfyrdod ar y ganrif mwyaf ryfelgar a dinistriol a welwyd yn hanes dynoliaeth yr 19fed ganrif, mae'n sôn amdano fe wrth gwrs. A neithiwr o'n i'n eistedd yna'n gwrando ac yn meddwl, pob un ohono, i'n siŵr o fod yn meddwl, oedd yno yn meddwl am ddioddefwyr yr Wcrain, meddwl am ddioddefwyr ryfel, meddwl am ddioddefwyr Wcrain yn arbennig. Ond mae Carl Jenkins hefyd yn dweud am y gwaith. Odi mae e'n fyfyrdod ar y ganrif sydd wedi mynd hebio, ond hefyd medda fe, mae e'n edrych ymlaen yn obeithiol am ddyfodol heddychlon. Ac wrth gwrs fe gafodd y darn i gomisiynu ar gyfer y mileniwm yn dyfe, trwad y ganrif, trwad y mileniwm a'r gobaith y bydde pethau'n well. Wel, dwi ddim wedi dechrau'n dda iawn, ydy. Ddim wedi dechrau'n dda iawn. Teitl symudiad olaf y darn yw Better is Peace. A fel cymaint o waith Carl Jenkins, chi'n gyfarwydd â gwaith Carl Jenkins, chi'n gwybod mae'r geiriau yn syml a maen nhw'n cael eu hailadrodd yn gyson, yn dyw e. Mae'r darn ola yna, Better is peace than always war. Always war. Geiriau sy'n dod, dwi'n credu, o geiriau Mallory nhw, yn dyw e, yn hanes y Brenin Arthur. Better is peace than always war, and better is peace than ever more war, and better is peace. Oce, ddiw, mae'n mynd i ennill gwobr yn y Steddfod, dwi'n gwybod, ond chi mae'r neges yn glir, yn dyw, mae'r neges yn rymus. Ac mae'n mor bwysig fod y neges yna'n cael ei ddatgan ac yn cael ei glywed. Achos nid jyst cyhoeddi heddwch nath Iesu na ge. Nid rhyw deitl anrydeddus oedd tywysog tangnefedd. Mae Iesu'n gweithredu heddwch. Mae Iesu'n gwneud heddwch, mae Iesu'n creu heddwch. Fel mae'r Testament Newydd yn dweud ni. Ac mae'n galw ar ei ddisgyblion i wneud hynny hefyd. Wy'n lico'r cyfieithiad Saesneg o'r Gwynfyd am y tangnefeddwyr. Yn credu bod e'n gryfach chi'n bod na'r Gymraeg. Ddim yn aml wedau na, ond wy'n gweud y bore yma. Mae'n gryfach na'r Gymraeg. Blessed are the peacemakers. God blesses those who make peace. Dyna'r alwad yn dyfe. Ac os nag ni'n cymryd hynny o ddifri, wel, beth sy'n digwydd yw mae'r byd yn hijaco fe. Maen nhw wedi wneud e dros y canrifoedd, wedi honni o ni sy'n... Mae Putin wedi dweud e, dyw e wrth fynd mewn i Wcrain. Ni'n mynd yna i sicrhau heddwch. Mae'n hen bryd bod ni'n ailafel yn hwnna. Blessed are the people, beth yw ystyr hynny. Os nag ni'n cymryd o ddifri, does a ddim ffordd o droi'r gobeithion am ddyfodol heddychlon yn realiti. Lle ni sôn am ddyfodol gobeithion. Ond ddaw e byth yn realiti, ond i bai bod ni'n cymryd mae gweithredwyr heddwch i ni fod. Dyna yr alwad sydd arno ni'n dyfe. Mwyn i enw. Amen. Felly, di'n canu orffen y bore yma emyn 375. 375 o tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cynt y deithos ar dy newydd wedd,
a'r drysau'n hau at raid anofnus bla, a'i cadarnhau a nerthol air dy hedd. Llefarad y dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau dy aberth mawr. 375. Wel, diolch yn fawr iawn i Lowri am gyfeilio bore yma, a phawb arall sydd wedi cymryd rhan, a diolch i chi am fod yn bresennol. A cofiwch am yr gwasanaethau sydd yn ystod yr wythnos hon, nos Iau Cablyd am 6 y gloch fan hyn,
nos dydd Gwener y Groglith, bore dydd Gwener y Groglith, am 9:45, gyda angofal y parched i Hywel Richards, a wedyn Sul y Pasg, Oedfa Gymyn fan hyn am 9:45. Gawn ni roi'n gofal i'r arglwydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, yn awr ac hyd byth.